Mae yna rhywbeth arbennig am dderbyn llyfr yn anrheg Nadolig, ac mi fydd yna lawer o lyfrau yn cael eu rhoi yn anrhegion Nadolig hwn, fel pob dolig arall. A stori am roi a derbyn anrheg ydy'r gyfrol hon. Mae'n stori efo naws hudolus a nadoligaidd i'r lluniau, eira yn plio, pobl yn siopa, prysurdeb a neb gyda'r amser i sgwrsio. Pawb wedi lapio'n gynnes mewn capia a sgarffia a menig. Pawb yn sledio, dynion a chysig eira, torri coed tân, tegana, tan llwyth o dan yn brysur losgi. Yma, da ni mewn pentra yn uchel yn y mynyddoedd, ac mae Anna wedi dod i aros gyda'i nain dros yr wyl. Ond ar ôl mynd am dro i'r pentra, a phawb yn rhy brysur gymryd unrhyw sylw o neb arall, mae nain yn paratoi parsel, un coch. Chi di ddim agor y parsel coch, ond mi geidio ei roi i rywun arall. Dyna'r gyfrinach sy'n cael ei chyflwyno i ni yn y stori. Ond be di gwerth y parsel coch? O dudalen i dudalen hudolus, can weld sut mae'r parsel hwn yn newid bywyd y pentre am y gora. Calon y stori ydy bod cyfrinach yn y parsel coch y bydd nain mor ofalus yn ei baratoi, cyn ei roi yn anrheg a nisgwyl i'r dyn torri coed. Ac mae'n amlwg bod stori arall y tu ôl i roi yr anrheg hwn. Da ni'n ceisio dychmygu pa gymwynas a wnaeth y dyn torri coed gyda nain iddi baratoi parsel arbennig iddo. Mae mwg yn codi o gorn simna bwth i nain yn y cefndir. Efallai bod awgrym ei fod wedi rhoi llwyth o goed tân iddi'r gyfrwng Nadolig. Mae'r llyfr yn llawn cyffyrddiadau ysgafn a chynil fel hyn, a all arwain at straeon pellach yn ychymig y darllenydd, neu rhwng y darllenydd a'r gwrandawr. Bydd y parsel coch ar werth ar yr ail ar 15 o Fedi ym mhob siop lyfrau Cymraeg annibynnol, ac ar y wefan Gwasg Carreg Gwalch ac ar gwales.com.